Vasko Popa, Kosovo polje. Polje je kao svako, dlan i po zeleni. Mlad mesec kosi pšenicu selicu, dva ukrštena sunčeva zraka slažu je u krstine. Kos naglas čita tajna slova rasuta po polju. Božuri, stasali do neba, služe 4 crna vetra sjedinjenom krvlju bojovnika. Polje kao ni jedno. Nad njim nebo, pod njim nebo.